Siapkan panci atau periuk, kemudian kita masukkan air sekitar 250 ml. Kemudian kita didihkan airnya sampai airnya ini mendidih. Sambil menunggu airnya, kita siapkan bahan-bahan berikut ini. Di sini ada jahe sekitar 5 cm dan juga kayu manis. Nah, kemudian kita kupas ya jahenya. Nah, ini tipsnya untuk mengupas jahe tidak perlu menggunakan pisau ya. Karena kalau menggunakan pisau, daging jahenya ini banyak yang kebuang. Nah, kita bersihkan saja kulit jahenya ini menggunakan sendok seperti ini ya. Kita kerok seperti ini. Nah, lebih bersih dan juga jahenya seperti ini ya, hasilnya lebih mulus dan jahenya tidak banyak terbuang ya. Setelah dikupas, kemudian kita iris jahenya atau bisa juga digeprek ya jahenya ini. Nah, kita iris tipis-tipis seperti ini. Kemudian ini ya hasilnya yang sudah diiris. Kemudian ini airnya sudah mendidih, kita masukkan kayu manisnya. Kita rebus, kemudian jahenya juga kita masukkan ya. Rebus sampai airnya ini berubah warna. Kemudian kita siapkan bahan yang lainnya, yaitu di sini ada 1 buah jeruk nipis atau jeruk lemon. Nah, ini kita iris jeruknya. Untuk 1 kali penyajian cukup 1 jeruk lemon saja. Kita peras, kita masukkan ke dalam gelas seperti ini. Kita peras jeruknya. Kemudian tambahkan 1 sendok makan madu ya, untuk menambah rasa dan juga untuk menambah khasiat dari obat ini ya. Nah, ini sudah berubah warna airnya, kita matikan saja. Kemudian, nah ini tadi jeruk dan madunya kita satukan dengan jahe dan kayu manis yang sudah direbus tadi ya, seperti ini. Nah, ini resep alami untuk meredakan atau mencegah batuk, flu atau pilek dan juga demam, juga penyakit yang disebabkan oleh infeksi virus maupun bakteri. Demikian video dari saya, semoga bermanfaat ya teman-teman. Terima kasih telah menyaksikan video ini.